je evenement, party of any other entertainment promote je het best in Wat is Gaande. Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew, en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express. We zijn er weer live vanuit het kantoor van de ondernemer Saya. We gaan praten over de vervalste paspoorten bij Haitianen. En wanneer we over Haitianen praten in Suriname, dan weet iedereen dat Saya in beeld komt. Wat weet hij van de vervalste paspoorten bij die Haitianen? En kent hij trouwens die Haitianen die met vervalste paspoorten rondlopen in Suriname? Natuurlijk, den man kisi wan of tu sma kba. Maar het vermoeden bestaat er dat er nog heel veel Haitianen zijn in Suriname met vervalste paspoorten. Die gemaakt zijn, hè, in Suriname. Je vraagt je af, hoe komt dat? Natuurlijk zullen we ook over andere actuele zaken met hem praten, want hij was laatst nog met de president op een heel groot podium tijdens een evenement en mensen hebben hun taktaki daarover. We gaan kijken wat hij daarover zegt. Maar nu, ons hoofdonderwerp gaat over de vervalste paspoorten bij Haitianen. En een van de vertegenwoordigers van Haitianen in Suriname is Saya. En meneer Saya, we zijn er weer. Den man taki, te den man taki abra Haitianen in Sranan, dan yu mus de Saya. Maar ook te sani e psa ondro den Haitianen, dan den man e verwacht taki yu sabi wan sani ook tu. Den man e waka nanga vals paspoort en den kisi wantu man kba. San meneer Saya sabi daarover? Eerlijk zeggen, leki fa wi e yere, na so mi e yere en tu, mi bari kan taki bepaalde mensen, Haitian, den man, son den man e kon, den man aksi fa den man kan meki wan paspoort, ma leki den man weet a sani disi no makkelijk. Yu mus akti en yu mus du yu sani volgens a procedure. Yere en tu, maar san mi feni eerlijk na a sani dati, den skowtu san e hori den sma, a no wan sma no. Volgens mij drie of fo den man hori. En den sma e bel mi, trawan de na Santo Boma, of trawan de na skowtupost tu. Den man e bel mi, aksi fa mi kan yepi den man, en den man sroto nanga den sani dati. Maar mi no piki tapu a woltu dati, mi no wani bemui na a sani dati. Fu saide? Efu mi mus bemui, a sani o kaster. En fu saide a o kaster? En mi feni taki den skowtu srefi san e hori den sma, den skowtu srefi sabi wan sani ini en. Fu saide? Efu un no sabi wan sani ini en, mi sabi bunbun, mi e taki eerlijk, mi sabi taki bunbun taki arrestbureau san e du a sani dati. En te un hori den sma, den sma srefi e vertel taki luku no, na so wan sma meki den. En tapu a document fu a sma, luku a laste, a wan san un hori dape. A vrouw no, un tyari en, den man du wan onderzoek, e tyari en go na verschillende Haitian oso go luku pe a e tan, pe a. Den sani disi na nonsens. Terwijl arrestbureau san e du a sani, un abi a heri document, na a sma feri en, na a sma du ala den sani fu go Frans ambassadeur, un abi ala den document fu a sma. Ma un no go teki en. Den skowtu no go na a sma. Dan yu e suku, zogenaamd yu e du wan sortu buriya onderzoek. Es'te a sma san yu mus go teki, na arrestbureau yu mus go teki toch. En ala man sabi toch, en ala den skowtu sabi sortu arrestbureau toch. Yu sabi ook sortu arrestbureau? Mi sabi duidelijk toch, mi sabi suma e du en toch. Na dri arrestbureau de moro bigi na Suriname. So dri, so dri. Efu a no Waldo, na trawan toch. Ma so dri. Brada, den man sabi. Nee, maar even over, un no kari sortu wan, hè? Fly Always. Arki no, un abi Waldo, Fly Always mi no teri en arrestbureau. Oké. Un abi Waldo, un abi Marie Treffort. Ya toch? En na den dri e hori densrefi bezig na Haitian. Na mi, Waldo, Marie Treffort. Kon libi Fly Always. Ya toch? Efu a no mi, a no Waldo, na Marie Treffort toch. Automatisch de linie fu go suku. En tenminste, vanaf toen de tijd, vanaf, we taki over toen di mi ben kon na Sranan. Ala man sabi taki na wan arrestbureau san e yepi den Haitian, san e du den sani dati. Den man e pai 3500 dala. A no pikinso moni, un e oplicht den sma. Terwijl un sabi bunbun. En altijd mi de na sani dati. Na precies wan na vlucht. Den man sabi bunbun, den man no man du vlucht. Ma den man e teki moni fu den Haitian. Den man sabi bunbun taki a no o man. A sani san den man e du, ma den man e teki moni nomo. Ontvang den moni fu den han. Ya, na den man problem. Un si taki den man no ontwikkel. Un si taki den man bityi achter. Yu ferstan? Un sabi san na sikiwasi fu den man. Ma toch, den man e du a sani dati. Èn mi feni tak' a sani no kan, yongu. Mi mus taki eerlijk. Yu ferstan? Èn mi sabi omeni de na falsi papira. Ma nono, dya mi bari wan oproep tapu ala den Haitian san de Leiden 10, san de na Kwata dape. Mi sabi omeni, mi no kari den nen. Ma alamala mus kon lever den paspoort. Den man mus go lever den. Pe den man mus lever a vervalste paspoort? Den mus go na den skowtu go lever den. Of den go na pe den ben meki en, na arrestbureau, go mus go lever den paspoort baka. So niet, tra wiki te mi kon baka mi o kari ala den man nen. Alamala mus sroto. Mi srefi o sroto den. Alamala san de na falsi paspoort. Mi sabi alamala. A no wantu. Den man e teki 3500 dala, 4000 dala fu meki ID card na falsi paspoort. Èn un sabi tak' a sani no bun. Ma dan na wan bende, want eigenlijk efu yu meki wan vervalste paspoort, a mus go via CBB. Èn yu mus abi lijnen na CBB. Èn efu yu taigi unu tak' so furu Haitianen de ini Sranan nanga vervalste e waka e lontu, dan wani taki wan bende, wan sortu saki de nanga CBB, ID card CBB. Na wan heri bende. Dat ik bemoei niet over efu na wan bende, maar kijk, wan man nomo kan bai contact. Dus efu na arrestbureau sabi a contact, na en du en. Dus mi no man poti CBB of suma nen, dati mi no man poti ini en. Dus na wan sma. Èn kande wan voorbeeld, yu e taki over CBB. Kande CBB ontvang den dossier. Èn na wan dossier toch. Kande a ontvang den dossier, den falsi papira. Kande CBB denki tak' na duidelijk, na werkelijk. Ya toch, na leki kande mi kisi wan dossier dya. Mi taki, oké, ala sani correct, ma terwijl den sani na falsi. Dus mi no man poti CBB ini a tori dati. Yu ferstan? Èn CBB no ontvang moni. Ma san a ontvang a moni, na arrestbureau san a ontvang a moni. Dati mi mus taki toch. Arrestbureau san, fu san ede? Den man e doti den Haitian, èn na a sani disi e frusteri mi. Na a sani disi e weri mi skin. San fu san ede? Mi e luku wan bun pasi gi den man. Mi roep den ala den Haitian. Efu wan verblijf, wan papira pe un sani de, na mi na hoofd. Ya, na mi na hoofd fu den. Kon na mi kantoro. Dan mi e sorgu tak' un kisi a verblijf. Mi e sorgu tak' mi e regel un papira gi. Maar wan nationaliteit paspoort, fu kisi wan nationaliteit sani, na minimaal 8 yari, 10 yari. Efu yu mus kisi wan paspoort, ini Suriname paspoort na 10 yari. Ala man sabi tak' ya, president e tyari kopori fu den Haitian kan stem. Mi yere tu. Èn den man taigi mi tu. Èn now mi man bel mi taki, ai, san de kan psa? San un denki, un denki un o wini a verkiezing? Un denki un o wini a verkiezing na den Haitian san o tyari kon? Mi sabi tak' a sani no lukt. Na 10 yari yu mus wakti fosi yu kan feni nationaliteit. Yu mus abi eerste verblijf, eerste verblijf kan de 2 yari, tweede wan na 3 yari, derde wan kan de 4 yari. Dus yu sabi omeni yari yu mus wakti fosi yu feni a paspoort. Dus a sani no wroko so leki fa den man. Ma verblijf, ala den Haitian san abi verblijf probleem, san no man feni en. Last mi ben si na a minister, mi taki na a minister fu a sani dati. Ala den Haitian san abi den verblijf, meki den kon na mi kantoro, mi e regel den gi den. Tak' den man abi den verblijf, den no de zomaar dya. Ya, na wan sani den man kan pai den belasting, den man pai den SZF verzekering, dati na kalta, dan den man kisi den verblijf, is normaal. Ya, ma mi aksi misrefi, meneer Saya, o langa a sani disi e plei kba fu a vervalste paspoort? A now di a bos dan, of a de wan yari, of wan yari probleem kba? Volgens san mi skima, a no ben de langa. Mi mus taki eerlijk fu san ede. Yu sabi te wan kondre kon, luku, bopo arrestbureau. Kon taki en so. Den man ben si Haitian leki na asi toch. Ala den arrestbureau na tapu den Haitian den ben kon, den ben meki moni. Èn leki fa den man e taki ya, saya, saya, saya. Na precies so. Now, efu den man no man du vlug, dan den man e suku wan lo sortu fromo papira fu den man kon na moni toch. Dan san den man e du now, den man opo wan tra systeem, 3500 dala, 4000 dala, dan mi e gi paspoort. Dat is normaal. Ma te a vlug ben opo, den man ben frei, den man no ben abi ten gi den sani dati. Dan now dya a kondre kon tranga, iedereen e suku en. Un taki eerlijk toch, ala man e suku moni. Ma sortu maniri yu e suku a moni? Efu na wan netjes maniri, of na wan bruya yu e du, efu na fraude yu e du. Maar san yu e du, yu o poti den man ini probleem. Èn te den man holi den man, suma skowtu e bel? Saya. Te den man de na boma, suma den man e bel? Saya. Alles na saya. Ma te un ben e pai a moni na arrestbureau, un no ben taki saya, hè. Saya no ben sabi taki a moni e pai. Yu begrijp? Te den man ben seti den bruya, saya no ben sabi. Arrestbureau san ontvang a moni no tyari wan moni taki saya luku, hori dya yere, te wan sani de, dan yu kan luku den man. Dati saya no sabi. Ma saya sabi te den man de ini probleem. Daarom mi altijd mi e teki op. Efu mi sabi wan man san e du fraude na den Haitian, Winsi, maakt niet uit. Winsi den man ben mandi, den man no man mandi tu. Fa den man mandi? Winsi san den man du, mi o tan bun, mi o faya den man. Èn mi o sroto alamala. Ala den sma mi o sroto. Ya, ma mi aksi misrefi san ede den man e bel yu. Want yu taki den man san den hori, mi denki tu, dri, fo man, den man bel yu. Waarom bellen ze Saya? Luister. Luku, wan, den na boman nono. Tu. Dati na den man pe mi e kari den, den man sroto. Den man taki, efu, volgens a rechter taki den man taki, efu den man no abi wan sma san ontvang den, den o seni den gwe baka. Den man abi wan adres, èn den man abi wan sma san e luku den. Suma den man o bel? Dus na mi kan gi den man wan adres. Na mi kan gi den man wan wroko, taki efu yu no abi wan wroko, yu no abi wan adres, den man, so den man e hori den man. Dus te den man hori den man, wan voorbeeld, den man e bel mi, san ede den man o bel mi? Den man o bel mi taki, efu mi kan du wan sani, den man sabi taki, ei, mi e bemoei na politiek is. Efu mi kan du wan sani fu lusu den man, fu yepi den man, dati den so sani dati. Automatisch den man o bel yu toch. Èn yu, kijk, te wan man no naki en futu, wan no sabi Gado, hè. Ma solanga a naki en futu, ei, Jesus. Dat is belangrijk. Nu te den man naki en futu, den man o sabi suma na hoofd. Ma te den man no naki en futu ete, yu no sabi suma na hoofd toch. Is normaal. Dan, nu te den man de ini wan probleem, ala man o suku pe san de fu kan luku fa den man kan los op. Maar mi feni taki den skowtu mus wroko eerlijk srefi. Èn te yu hori wan sma, meestal den Haitian e dala. Un no mus kiri a tori ondro gron. Èn den man e taki. Èn no wan man no wani kisi 6 yari strafu. No wan man no wani kisi 5. Fu kisi wan falsi paspoort na 6 yari strafu. Wan man no man bon Haiti, tan mi tan 3 yari. Èn a no den nyun man yere. A no den sma san e kon. Mi bo aksi, sortu groep sma vervals paspoort ya? Dati na den groep san ben kon, trawan de 4 yari dya kba. A no den nyun sma. Na den owru owru sma. Dan trawan de 4 yari, trawan de 3 yari. Yu sabi den man e suku fu de moro vrij na kondre, taki mi abi Sranan paspoort. Yu sabi? Ma a no taki na fu den man lowe of den man, ma yu abi bepaalde wan san Sranan kan sa tu. Èn den man seti a sani wan leki wan pakket. Efu mi seti a paspoort gi yu, dan mi o seti wan Frans visum gi yu, dan meki yu kan go na Amerika ambassadeur. Meki yu go na Frankrijk. Dus dan kande yu pai 5000 dala, dan 5000 dala, dan mi o seti a heri paspoort plus a visum. Ma ala den document na vals. Ala den papira na vals. En dat is a grote probleem. Ma yu no luku taki yu ontvang a 5000 dala, ma yu no luku a probleem san den sma o kisi later. Yu begrijp wat ik zeg? En dat is het probleem fu mi. Dus a no now, na den owru sma. En den nyun sma no abi ferstan, en den no abi moni fu du a sani de. Na now pas den man e wroko, wan voorbeeld, den sma san ben kon 2021, 2020, 20. Den sma disi na den owru sma san de 3, 4 yari. Na den wan di sabi a taal pikinso, na den sma e plei Srananman, na den wan disi e plei lofoman, na den sma disi. A no den nyun sma. Ma mi aksi misrefi, meneer Saya, den kisi tu, dri, fo man. Omeni sma ongeveer yu denki abi vervalste paspoorten, Haitianen? Omeni yu denki taki den man meki kba gi? San mi sabi, mi sabi bijna wan siksi Haiti kba. San mi sabi san taki, san mi abi a vermoeden taki den man abi en. A no vermoeden, mi sabi taki den man abi en, den man mus go lever en. En mi gi den a wiki disi, den man mus go lever en. Suma no mus kon na mi, den man mus go lever den na den skowtu. Den arrestbureau, den go lever, den no bun. Den skowtu, efu den skowtu wani, den mus go teki en na arrestbureau. Den sabi sortu arrestbureau, dan den man mus sabi toch. Na den man mus sabi toch, na den man sabi hori. Na wan arrestbureau, na wan sma e du en toch. Den man e skrifi dya taki Saya sabi tumsi furu a gersi, leki yu srefi abi wan sani ini a tori. Efu mi sabi, den skowtu mus kon na mi. A sma san taigi taki mi sabi tumsi furu, dan den man mus kon na mi toch. Is normaal. Kijk, mi altijd mi du wan sani. Te mi du wan sani toch, leki fa mi de dya. Mi e verdedig den Haitian. Dat is mijn model. Na fu dati mi de dya. Efu wan man feni taki mi sabi furu, skowtu mus kon na mi. Is normaal. Yu ferstan? En mi sabi den sma san e taki, son leisi den man don, den man no man ferstan san dati. Taki te a problem de, den man hori den man na skowtu, den man no abi nyan fu nyan, den man no abi sorgu, den man mus sorgu, na mi den man o kari. Dati den man no sabi. En dati na bigi a problem. A verantwoording fu den Haitian, leki fa den man de, den man abi wan oorlog na Haiti dape. Toch? Na suma den man e kon dya? Suma mus yepi den man? Na mi e yepi den man toch? Dus daarom mi e reageer so. Yu begrijp? Dus a no go fu sabi furu. Te mi du wan sani, mi de bereid. A moment san mi du wan fout, efu mi du wan ondrogron, efu mi du kwai, efu mi du san mi du, mi de bereid fu go na strafu. Dus efu mi du en, wan sma feni en, yu abi wan finga, dan yu mus du onderzoek toch. Daarom politie de toch. Ik ben niet bang fu den sani dati. Alles wat ik doe, winsi mi post wan 3 miljoen. Mi poti tapu Facebook. No, mi poti en. Efu a sma du onderzoek toch, waar is die Gerko, pe mi mu toon a moni, wat ik doe toch. No, fu dati mi du en. Ik heb geen probleem, mi no bang fu niks, hè. Dus den sma san e taki, meki den du onderzoek. Maar mi e tan taki en, ala den Haitian san abi en, te na tide of tamara den mu go lever ala den paspoort. San abi en. Ya. Want yu e taki yu e kon op gi den Haitianen, efu wi si taki Haitianen e kon so negatief ini a nyunsu, dan mi e aksi misrefi, o furu yu e kon op gi den man, sama, efu den man e kon so negatief ini a nyunsu? Lekker, den man no kon negatief. Kijk, den man e kon suku bepaalde, ala sma e suku timoro, duidelijk libi. Ala sma e suku en libi. Dat is toch normaal. En a fasi papira no di Haitian, Colombia e meki en, ala sma e meki en. Ma suma san e nen kon voor, dati den man e taki. In Amerika na Haiti na wan blaka skapu kba. En te yu go na Holland, Holland e meki fasi paspoort tu, a no wan nyun sani. No libi no wan sma breni no ai. Maar mi e teki op taki, dol mi no du en. Dan leki te yu wani wan fasi papira, mi no du en, yu o go suku moro fara toch. Dan den man e go suku moro fara. Efu wan tra man du en, dan den luku taki, ei, efu mi kan go na Frankrijk, dan mi o meki wan papira tu toch. A no so den man e holi den buskondre boi, a na fasi papira e go na Frankrijk. Den heri dei den man e drai den man baka. Tra man e teki tra man ID card, tra man teki tra man paspoort fu frei gwe. Es'ni a no wan nyun sani. A no wan nyun sani. Meki Sranan man no hori fu den gek. Daarom den man de bijna 75 yari na baka toch. Yu no e si san e miti den man no. Na dati e miti den man toch, den man de na baka, dati e miti den man. A no wan nyun sani. Dan mi e teki op, mi no lobi en. En mi no wani taki den man du en. Daarom mi e suku fu corrigeer taki den man no mu du en moro. Daarom mi kon op dya toch. Dus yu e feni taki den man e misbruik den Haitian? Den man e misbruik den Haitian. En yu no man teki 5000 dala of 4000 dala. Na san mi yere, na dati mi e taki toch. 5000, 4000 den man e teki fu meki den sani toch, wel yu sabi taki den sani no bun. Na misbruik yu meki best. Libi den man gewoon. Den man de ini wan stress kba, den man abi den famiri na Haiti, den man abi den famiri ini problem. Libi den man. Meki den man e wroko gewoon normaal. Yu begrijp? Ma dati e san san mi no kba feni. Yu begrijp, mi no feni en bun toch. Dan mi mus taki toch. Na leki fa mi de ini a kondre, efu wan sani no de bun ini Sranan, mi mus taki toch. Efu wan sani no de bun na den man, mi mus taki toch. Yu abi a Surinaamse nationaliteit kba? Broer. Na koboro wan mi no koboro, dan fa yu kon aksi mi a sani? Dati aksi voor de zekerheid. No, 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 voor de zekerheid. Ma na wan lawlaw vraag. Hoe lang yu abi en kba? Meer dan 20, 15 yari. Dus eigenlijk, wi e kari Haitian, ma yu na Srananman. I don't know. Na 28, 29 yari mi de na Sranan. Na san kon leki mi, ei. 29 yari. Dan mi de ini wan kondre. Na koboro wan mi no koboro ini a kondre. Na mi na Suriname. Maar dol mi, luku no, ala man abi wan kumbatei, pe en kumbatei koboro. Wi alamala na black, wi alamala na libisma. Efu wan fowtu de, mi no libi go ini a bruya. Yu ferstan? Dus leki mi si den Haitian de ini wan struggle, ini wan model, mi no si taki den roof, mi no si taki den kiri suma, mi no si taki den du ogri. Mi si ala man sabi Haitian na wan folku san e wroko tranga. Ya toch? Heri Suriname sabi taki den man e wroko tranga ini a bevolking. Dus, ma efu mi si taki den man e misbruik fu den man, mi no lobi a sani dati. En fu san ede, mi kumbatei na Haiti a koboro toch. Dus mi mus taki over den Haitian. Ya, want a president srefi taki den a wani wroko samen nanga den Haitianen fu bow a kondre. Yu sabi fu san ede a wani wroko samen? A si taki den fabriek san en eis fu opo na Sranan, bijvoorbeeld, a wani bow, foko san e taki, makusa fabriek, bepaalde fabriek, sapu fabriek. A feni taki door wan weinig export, meki a valuta no kon ini a kondre, dan a wani poti, dan abi den Haitian fanowdu fu wroko. En werkelijk, luku den Haitian san mi ben lasi kon dya. Boi. Yu si omeni sma e feti anda fu soso fu den, ala man abi wrokoman problem. Yu si omeni man e feti, un mus taki duidelijk toch. Ala man e feti fu wrokoman. Tra man, ei, gi mi 10, tra man, ei, 20, tra man. Na leki na serieus, hè. Nee, ma mi mus de eerlijk, hè, ini a tori disi, want baka interview nanga unu, bigi bigi man ini a kondre bel mi fu teki yu nummer. Soso fu kan meki Haitianen wroko gi den. Is eerlijk, eerlijk is eerlijk. Den man bel mi. Dati mi e leki uit, mi de eerlijk nanga unu, na feti. A no, no, mi de bezig nanga den papira. Den sma taki no, no span a papira, bigin lever gi mi. Den sma, yu sabi wan suma. Den, no, mi taki, eh? Trawan taki mi wani 50. Dan yu e si tak' a sani disi den man abi den fanowdu. Èn den Haitian no vertrouwbaar. Den Haitian winsi den du skomaser gi yu, yu kan libi wan tasa na moni, den no furu yu. Dati yu no si. Den Haitian efu yu taigi en tak' a mus du skomaser gi yu, yu kan libi yu pikin nanga yu frow, nanga yu gezin, a no wan problem. Èn den Haitian na vertrouwbaar. Efu den hori wakti gi yu, a weinig tak' luku ala man e sribi, ma a weinig taki wan sani fu yu o lasi of tyutya o seti, furu den man o roof yu. Dan yu kan bijna 80, niet 100%, ma 80% yu kan garantie tapu den man. Dan ala, yu mus luku ala den bigiman e teki Haitian hori leki wakti. Haitian abi wan goede voorbeeld ini a samenleving. Èn daarom mi e tan, ma a misbruik san den man e misbruik fu den sma, mi no lobi a sani dati. Un sabi tak' a sani no bun, dan un e seli den sani gi meki den sma go na strafu, èn mi no de ini a sani dati. En dat is mijn mening. Duidelijke mening, meneer Saya. We gaan eruit, maar niet alvorens mi taki a tori disi. Yu nanga pres ben de tapu podium. Den man taki yu nanga pres e flirte nownow, den hebi. San na a sani, yu ben de VHP kba. Un sabi wan pisi te yu ben abi yu misnoegen over VHP, tak' den man no e du disi bun, dan dati, a gersi leki yu ben de na ABOP, want yu ben de na Brunswijk. Nownow de yu nanga president na a moi weti sturu, un e sidon e tyele. San na a tori? Luister no. Altijd mi e taigi unu. Tifi a no tongo e beti ensrefi, ma toch den lobi densrefi. Dati na wan. Wan frow, yu kan abi frow. Efu yu na wan frow de, noti meki trobi, a frow no lobi yu. Efu yu na wan wrokoman dya, noti kosi den wrokoman, yu no lobi den wrokoman, yu o koli den man. Yu mus rigeri nanga den wrokoman, yu mus kosi den man. Yu sabi fu san ede? Yu no mus taki tumsi grofu, ma yu mus leri den man fu san ede. A man, a mus abi wan firi tak' baka 5 yari mi o wroko gi Saya, baka 5 yari mi no o wroko gi a man moro, mi mus du mi eigi sani. Ma dati Saya o leri a man. Ma efu yu kori a man, kori a man, kori a man, dan a man o tan 20, 30 yari, noti a man o suku fu ensrefi. Di president, mi ben taigi, misrefi e kosi a man. Mi e kosi a man ya. Mi no, a no taki na sani. Èn te now, mi e taigi pres taki, te now, mi gi tan na 23 yari. 23 a sani no go so, yu abi wan tra problem baka yere. Mi de eerlijk, mi e taki en kon yere. Mi na tan yuli 23, den sani mus saka. Is normaal. Mi taigi a man taki luku, te mi beloof a publiek taki luku no, gi mi tan na yuli 23. Na mi aksi en toch. Èn mi taigi pres tu. Mi o beloof a volk tak' 2023 yuli den sani mus saka. Efu so niet, wi abi wan problem. Dati duidelijk. Ma a no taki, dati na politiek carrière. Ma dati no betekent tak' yu no man de bun nanga a man. Dati na tu sani, yu abi de bun, a na politiek carrière. Na sma na Bravo. Bravo na vanaf 2010, mi ben de hoofdsponsor Bravo. Mi ben libi Bravo go na VHP. Na mi e bepaal misrefi. A no sma e bepaal. No wan, noti Bravo kan taki a gi mi wan 10 kolu. Noti Bravo kan taki a meki mi meki wan moni. Dat werkt niet. Èn noti VHP, san den man taki, ya, san VHP meki, a no san mi kisi drai. Met wat? VHP gi mi wan moni, VHP gi mi wan wroko, VHP gi mi gron, VHP gi mi, mi no abi den sani fanowdu. Ala sani na mi bai. Ala sani san mi ben abi, meki den man du onderzoek, vanaf VHP is don, efu mi kisi wan nyun gron. Ya, ma den man taki den gi yu alleen recht fu tyari Haitianen kon na Sranan. Ma Warkerik, Warkerik. Recht taki na yu wan, na yu wan mag tyari Haitianen kon na Sranan via charter. Luku no, is niet zo is. Luku no, mi a no bevoegd. Mi e taki nanga president. Ya toch, mi e leg president uit. Yu abi bepaalde mensen san e de dya, san de Suriname. Den man de dya, bijvoorbeeld, trawan de 20 yari, trawan de 15 yari, trawan de bijna omeni yari. Mi taki, kon du wan verzoek. Yepi den wan san de dya, san e suku wroko. Den wan san de Haiti, san no abi oso e tan, san e fokop, ma den man, den famiri de dya. Den sma disi suku fu yepi den man. No, normaal sani. Yepi den, a no taki, mi no tyari toerist. Leki fa den sma ben kon leki toerist. Kon toerist, no. Ma san yu wan mus du en, tra man kan du en ook tu toch? Oké, yu abi famiri na Haiti? Oké, mi o gi, dan yu sabi suma yu o tyari kon? Ma yu abi tra Haitianen san abi famiri ini Haitianen san wani du a sani dati ook tu toch, of niet? Oké, yu man teki a risico. Efu wan Haitian abi wan problem dya, wan Haitian leki fa president kan taki luku no, yu wani du en, poti wan barki dusun borok. Yu man du en? Yu abi tra Haitian san man du en? Dati un mus man taki en tu. A Frank Woltu. Te yu tyari en kon, yu abi wan Frank Woltu. A Frank Woltu risico vaak. Kon gi risico vaak. San a samenleving. Nummer 1, yu mus borg hebben. Dati na di contract. Nummer 1, ala di risico. Ya, yu mus kan abi risicovaak, risicovaak. Efu den sma siki, yu man reken datra. Mi mus go pai altijd 100 dala per Haitian. Fu soso werkvergunning. 100 dala per, maar 160. Te yu de omeni a e kon. Ala man kan du en. Yu mus pai fosi ZF. Ala man kan du en. Efu yu pai fu 20 suma nomo, fu 20 suma nomo, fu 6 mun nomo, e kosti 90.000 SRD. Soso verzekering. Ala man kan du en. Dan un mus taki duidelijk toch. Efu yu wani tyari, yu man teki a risicovaak. Den man mus teki wan man san den man sabi taki luku, a man disi, a no e go fu politiek. Ma a man disi, efu wan problem de, un kan klop na a man mofodoro. Yu kan klop tapu a man adres. Ya toch? Yu kan klop tapu a man adres. San klop tapu a man adres? Yu sabi san na klop tapu a man adres? Pe adres fu a man de. Yu man, den man man teki risico efu a man siki, suma o pai datra gi a man? Den risicovaak. Dan efu mi na mi san abi a verantwoording kan teki a risicovaak. No, mi de moro koto. Is normaal. Is normaal. Dus met andere woorden, je geeft aan dat eigenlijk den man no e du niks gi yu, e du yu eigi sani. Man no du neks gi mi. Mi e du mi eigi sani. Maar mi abi en over. Yu abi a politiek fanowdu. Ik heb niet politiek fanowdu. En winsi suma ne. Maar dan waarom yu e de na president so krosbei van president? Ik heb niet politiek fanowdu. Maar mi e luku, hoe moet je zeggen? Mi go tapu wan voorbeeld leki fa VHP dape, toch? Un taki eerlijk. Un go tapu wan bun doel tapu VHP. Un ben stem gi VHP fu wan bun doel. Feni taki a kondre ben go ini wan dipi. Wat VHP kan beteken gi Suriname. Ya toch? Dan un e go wan bun doel. Dus a no e go over politiek. Yu ferstan? A e go over a doel san yu abi. A doel san yu wani bereik gi Suriname. Dus mi e go fu a doel. Maar di mi ben regeri, tot mi ben regeri ete, ma son leisi, a no ala sani e loso ana leki. Te yu regeri wan pisi, a leki te yu abi yu frow, te yu regeri wan pisi, yu mus stop tu. Yu mus go meki en go denki. Dan presi e go denki fu saide san a ben regeri. En den sani san un ben taki, den no kon ete. Ma nu mi e taigi presi taki luku so no. Yu mus go ini a publiek. Yu mus go ferteri a publiek. Yu mus bigin kon ini a publiek. Tu yari yu e taki yu e wroko, yu e wroko. Is waar. Ma yu mus go ini a publiek. Is normaal. Ja, maar toch wan vraag, hè. Mi ben aksi a vraag disi na Bordeaux ook tu, maar toch mi wani aksi yu ook tu. Pe, want yu kari wantu sani san yu e du nanga moni, hè? En dat is veel geld. Je praat over één Haitiaan, bijna bij 100 dollar, ala sortu sani. Pe yu e feni a moni? Pe a moni e kmopo? Pe a bron fu a moni fu san yu wani? Wi e si yu ook tu, yu e sidon tapu bedi nanga sobu. Fa, pe yu e feni a moni? Luister nou. Gespol de, politie de. Ya toch? Dati na Gespol mus du en onderzoek. Volgens mij, alles wat ik doe, mi denki taki mi e du en krin. Efu wan suma sa feni taki a sani krin, a sani no problem. Mi e bigin drai vanaf 2009. Vanaf 2009 mi e seri wagi. Omeni wan wagi e seri. Mi denki mi seri wagi 250.000 kba. Ya? Efu wan man sa kan stel a vraag dati, mi no denki na yu persoonlijk, kande na den sma. Ma den sma san e stel a vraag disi, meki den kon ontwikkel pikinso. Wan man san e seri wagi, bijna dubbel fu a vraag yu no man taki. En mi fa mi de dya, mi kan ontvang gewoon 60.000 per dag. Mi kan ontvang en tide. Soso man san e kon los fu mi. Den man si mi boekhouder omeni moni mi abi na strati. Den man si mi boekhouder omeni wagi mi e seri wan yari. Nu un abi wan tra problem baka. Un no man stort na bangi, toch? Volgens ondernemerbangi, yu no man stort wagi sani. Dan di moni san yu ontvang, pe yu poti en? A no na kruis of a no wan oso yu poti en. Dan hoe kon mi e diki? A no wagi mi e seri. Efu mi seri wan voorbeeld, mi o taki lolo wagi. Seri wan Prado, wan Lexus, omeni a e kon, ma a no honderd zoveel duizend kba. Dan wat die mensen zeggen eigenlijk? A no san den man abi en doro eigenlijk. Wan man san e seri wagi, moro, na leki, dati na moro bigi, fa mi kan leki, moro bigi sani san yu kan du ini a kondre fu, a no moro, dati san yu e kon leki mi. En nu, a no vandaag mi e seri wagi, mi e seri wagi vanaf 2009. Ma zijn er bepaalde sma e kisi a gevoel, mi de gewoon kritisch, hè? Zijn er bepaalde sma e kisi a gevoel dat yu e deal nanga droga, cocaïne? Pe den sma e komoto nanga a gevoel dati, want yu e yere ook ini a samenleving. Luister, luister. Dati na mensen gevoel. Dati yu no man bepaal gi wan mensen gevoel. Yu ferstan? Mi abi en over. Efu mi du X, is niet klopt, is niet goed. Politiepost. Hispol. International. Mi e go ala den man mus du toch. Inlichtingendienst. Maar mi a no inlichtingendienst. Dus ik kan niet bemoeien met de zaken. Maar ala sma san e du o go na strafu. Ala sma san e du o pai en wan dei. Dus mi de bereid fu pai en wan dei. Te den man kisi mi of te den man hori mi. Ya, ma mensen denki a na mensen gevoel, dati na en probleem. Yu e deal nanga drugs? Efu mi ben deal, mi bo de ini a hespo, mi bo de ini a strafu. Ja of nee, yu e deal nanga drugs? Mi no e bemoei na sani dati. Mi keer en af. Ik bemoei niet met a sani dati. Maar wan mensen gevoel, dati na en probleem. Sinds mi de, noiti mi abi wan strafblad. Efu Fransei ben hori mi bijna 3 yari fu onderzoek, noiti den man kan gi mi wan strafblad. Sanede mi no abi strafblad? Bijna 3 yari mi sroto fu soso fu onderzoek, noiti den man kan sroto mi. Ma efu wan man ben du dati, a bo sroto toch. Daarom mi taki, die mensen de bijna 65 yari achter. En den no, Sranan, den no begrijp a sani dati. Na leki, mi o gi wan simpel voorbeeld, meki te Srananman ferstan. Mi go na 2000, arki bun, hè? 2013 mi go na Amerika. Mi go na Amazon, dan mi si wan Samsung ijskast met televisie. 2013, dati de 2022. No pasa e doro Sranan. Toch, mi go bai en, yu sabi san den man taki? No, eigenlijk mi no wani bestel a ijskast disi fu sanede. Un no abi monter fu meki en dya. En na wan nyun product. Mi taki nyun product, vanaf 2013 mi si a sani disi na Miami. Dan yu si o fara un de na baka kba. Dan un de achter, dan den sma, mi no man blame den sma. Mi no man blame den. Dat is normaal. Maar ala man san du X, yu mus betaal en. Dus efu mi du X, mi mus pai fu en. Ma san mi sabi taki mi no du, mi no mus pai fu niks. Maar Surinaamse autoriteit, justitie, den man e du onderzoek naar Saya? Yu yere ooit taki den man e du onderzoek naar yu? A no, no, mi yere dati, a no, no, mi yere den man check telefoon. Mi abi wan nummer. A nummer de tapu Facebook, a de tapu international. TikTok, Facebook, ala sei suma kan bel. A no, no, a de na den man. Na Hezbollah, a de ala sei. A no dya wan, a de tapu international, den man e arki mi telefoon. Ma mi de ete. Ma mi no si niks. Te mi reizen, mi si taki, ei, meneer Saya, welkom. Na welkom mi yere. Dan noiti mi si den man hori mi, of achter, of go fouiller, of mi no abi den sani dati. En mi sabi taki mi na ondernemer toch. Maar oké, dus we nemen aan, leki san yu taki, hè, dan nemen we aan. Nee, maar san yu taki nanga dati we wroko. We nemen aan taki de beschuldigingen san e kon tapu yu nen, na zomaar, a no tru. Wan man nu no no dyan, mi abi 38 no, of 39, mi no sabi. Yari, dati bijna 40 yari mi o tapu. Efu mi ben du wan sani vanaf toen, mi e taki vanaf 2009 mi e seri wagi. Vanaf 2009, hè. Dati ben kan taki a no no. Dati 9 kon mi 22, te omeni yari. Ma mi seri wagi. En mi de tapu a mata. Ma fu te now den man onderzoek mi, te now den man no man feni wan sani ete. Of den man no man sroto mi. Of den man no man kari wan, pe den man kari mi nen of niks. Mi feni taki a fri mi yere. En ala den tra man mi yere taki dati, dati, ma mi de ete. Mi no ferstan ete. Mi e poti moni, mi e du dati, ma den man feni taki moni no bun, moni dati, ma na mi moni. Wan sma no mu pasi san mi happy. San meki mi happy, na dati mi o du. Efu na diri wagi mi tyari kon fu mi rei, mi rei en heri grontapu, na dati e meki mi happy. En dati mi o du. Efu na moni mi mus poti tapu Facebook meki mi happy, dati mi no man tapu mi libi gi wan libisma. En dati den libisma wani du. Mi mus libi leki wan zwerver. Ya toch, mi mus libi gewoon. Dati den wani si. Dati suma o geniet fu a moni san mi abi. A moni san mi abi, mi mus geniet fu en. Di lati dya, mi prati bijna 3000 pakket, skoro moni gi den sma. Ma dati no wan sma no si dati. Of den si en. Ma yu denki dati den mus si toch. A na mi moni yere. A no suma moni, a no politiki moni, ma na mi moni. Ma dati den man no si. Ma wi e taki en krin. Mi no abi ten fu den sma san e denki negatief, ma abi ten sma san e denki bun. Negatief musu de. Efu dati no de, yu no kon bigi na kondre. Mi no span niks. Wyclef, wi e kari Wyclef, wi e kari 50 Cent, wi e kari ala den artiest. Mi o gi wan simpel voorbeeld. Te den man go prei. Toch? A man go prei na Aka. A man puru en trei, san den man taki? A man misdrag en. Luku dya. A man misdrag en toch. Ma te Popcaan of suma go puru en trui, ala den meid, ala den sma breiti. Un belachelijk leki Srananman. Un no waardeer un Srananman leki unsrefi. Leki fa mi de dya, a kan. Mi no abi drugs, mi no abi dati. Ke Paradis no du en. Dirop sa gi un. Dan fa den man disi kon, un go interview, un go luku den man. Omeni man. Kari omeni kasi, omeni sma. Mi no e promote man nono. Èn mi no wani kari man, te yu kari man na nen yu promote. Dat niet. Maar dol, ik ben wan black people. En ik ben wan yongu wan. Dati na a problem. Omdat fa a sani de. Èn suma e fight, blakaman na blakaman. Te un e taki, suma e kon na yu kon aksi donasi, blakaman ook. Suma abi a problem, blakaman. Ma suma e fight tapu Facebook na blakaman. Dol, mi no bemoei na sani dati. Mi e tan taki, mi e taki over mi president. A man na mi president. Ya, nu, Santokhi, a no nu, vanaf 2020, Identiteit kon poti a man leki president. Mi ben waardeer a man leki president. Ma efu a man no du den sani fu en bun, mi o tan schuldig a man. Èn mi feni taki, president, dati na fu yu speciaal. A no mi wan e kisi a problem, na mi nanga yu. Dol, yu mus hori kande, na mi nanga yu. Èn tan now, ala dei den man e fight mi, na mi nanga yu. President, yu mag teki yu bro. Yu mag du yu sani. Ma a publiek e kritiek, den wani yu de ini a publiek. Leki fa yu ben waka huis aan huis kon miti den sma. Luku Guyana, a president go singi. Ma dati no ben bun. Di a man, di president kon dya, den man feni taki a no ben bun. A wan fu Guyana no ben bun no. Dan yu si fa Srananman de belachelijk. A wan fu Guyana e stop ala den uku, uku, uku. Solanga a si den boi naki boksai, go plei dam, go plei. Ma a no ben bun. Ma efu na a wan fu, efu na Santokhi ben du en, den man bo kiri en. Ya, ma den man e feni taki a man fu Guyana e drai a kondre bun, ma meneer Santokhi no e drai a kondre bun, dati den man e taki. Ma den man ben gi a man moni fu a man drai en bun tu. A sani, efu a man taki wan proces mus de. Na leki fa mi no ben sabi, mi no ben sabi. Efu yu kon miti wan broko oso, yu mus teki ten fu repareri en toch. Dus a man mus taki na volk fu luku fa un o repareri en. Ma un no man sidon wakti a president. Guyana no president wan toch. Yu yere taki omeni miljard Amerika gi a Guyana fu a oli fu en. Un feni omeni miljard dya. Dus president mus drai en bun, ma a no sortu moni, dadelijk te a man ben du kwai, dan den man fu taki a man selu druk fu drai kondre. Ya toch, dape a man o feni a moni. Na a moni fu a publiek san a man o hari op fu yepi a kondre. Ma dati srefi den man no wani. Te a man kren a oli den man no wani toch. Te a kus kren den man no wani toch. Dan fa a man o drai, na sortu moni a man o drai. Dan un mus teki ten toch. Wan man skrifi dya, a president fu Guyana no e lei, ma Santokhi wel. Ah, mi o piki a vraag disi. No, a man disi no, a man disi sa piki dape na wan man fu mi, no. No, ma skrifi dya so taki. A grappig wel, ma na wan reactie san mi e leisi. No, wan man fu mi, no, wan man fu mi, no, wan man fu mi. Mi no si a man, ma na wan man fu mi. Luister, a no taki a man, luku no, mi o just cry. A no e go over lei, a e go over, mi begrijp, no wan misverstand. Waarom zeg je? Die man lei, maar niet letterlijk. Dus Santokhi lei, maar niet letterlijk. Nee, a no lei leki fa den man e denki en. Maar fa den dan? Mi o gi a tori no. Leki fa, en volgens san a man leg mi uit, hè. San mi sabi. A man taki. San meneer Santokhi leg yu uit? Leg mi uit. Oké. Èn mi bereken taki, mi ben meki propaganda gi a man toch. Mi na VHP. Dus mi mus sabi san e gebeur. Sanede san un ben belofu a volk un no man du en. A man taki, a man e wroko tranga. Daarom a man e go na Amerika, a man e go Dubai, a man e go suku hulp. Èn en wan no man du en. Èn Srananman mus bonu anu na wan fu yepi Sranan. Ma den man srefi no wani, den man e fight a systeem. Over fu den man bonu anu kon na wan, den man e fight a systeem. Den man san ben belofu, wan voorbeeld, den man san ben belofu voor verkiezing taki den man o investeren, den man san ben belofu taki den man o kon bow fabriek, den man san ben belofu taki den man o saka omeni miljard, ma den man hali densrefi terug. Dus dan, di a man kon verstaan, di a man hali ensrefi terug, dan a man srefi, dan a fokop gi a man. Dan un mus taki eerlijk toch, dan a fokop gi a man, dan a man now kon sidon ini wan trubu. Ma now a man no sabi fa, terwijl efu a ben de mi, mi bo go na publiek, kon bo waka ini a heri ghetto, taki ghetto a sani tranga yere, kon luku fa un o du en. Ma a man no flexi so fu du en. Yu ferstan? Daarom wi si, yu si fa VP, Ma a man no flexi so fu du, dus a man no sabi fa a mus taigi a folku taki boi, den man fu mi lusu mi yere. Dus eigenlijk na unu srefi o yepi makandra. Ma wan reden taki yu mus, mi no wani kari en lei, want ik zou dat niet zeggen van de president. Maar a no wan reden taki yu e taki, leki fa yu kari en yere, misverstand. Yu tyari en kon ini wan model fu misverstand. Ya, a no lei, a no lei, a no lei. A man no lei. A man na leki na wan misverstand san kon bere na den groep fu en. Na wan misverstand, maar den man san mus e power den. Luku, a man ben e bow tapu diaspora. Yu yere diaspora, moro pe den diaspora de. San ben go investeer, den lo sani fu Den Haag, den lo sani. Ma den man no kon moro, den man libi a man ini a trubu. Dus na leki, luku no, wi o go feti, hè? Un de fo man. Dan te yu hori a tra man na en krak, ala den dri man gwe. Dan yu wan tan na man, dan a man bigi moro yu, dan fa yu e du? Dus dan yu e fonfondo. Ma na sabi san na, na presi nono, ala den man san ben belofu a man, hari mupu, dan san a man du, dan a man wan tan. Èn a man de president ba, dan a man mus suku fa a man o drai en. Dan a mi si bepaalde sani e kon fout. San a man leki uit, hè? San a man leki uit. Dati bepaalde sani kon fout. Dan a man e go Dubai, a man e go si den man help. A man go na Amerika, a man e go aksi help. A man go na Turkije, a man e aksi help. A man tyari reto dya. A sani fu 19 miljoen so taki. A man aksi Rutte fu frei a sani. A Rutte taki wakti, a sani, den man de bezig onderzoek, den o luku fa den, a man aksi. Ma son, den sani san a taki, en nanga Rutte, yu no sabi toch. Dan a volk no sabi. Èn den man si leki a man no aksi Rutte. Ma now mi ferstan presi taki nei. Dan fu san dan mi nanga a man de bun. Dan a man a suku oplossing. President go ala sei. Ma na luku a no luku a man. Èn dati a man taki. Èn den fraude san e psa tu. Mi taki presi ma, èn de pe corruptie ben lai. Maar hier ook, wat is dit? Ik begrijp dat die na corruptie. A man taki ma, ik ben een persoonlijk, mi na wan libisma tu. Mi na ai ala sei. Den man san mi poti, efu den man du den sani, dan san mi no man. Mi o fri ai luku luku, ma mi o bari den man, ma efu wan, dan mi no man du. Èn dati a volk mus sabi tu. Dan mi nanga a man, mi nanga a president abi wan goede gesprek. Dan mi taki oké, dan vanaf tide, mi begrijp yu, kon luku fu tyari en tra fasi. Mi wani taki, daarom mi taigi presi, bigin go na publiek. Go na publiek. A publiek Sranan de tevreden. Ma a moment san yu no go, den man si leki yu prei bigi ten gi den man, yu no waardeer den man, yu no dati. Leki fa VP e go na publiek, VP e waka, waka tu. Waka tu. Èn mi o teki a man, na mi nanga a man waka. Ala den blok mi o waka na a man. Waka. Yu mus waka go sori a publiek, go taki na publiek. Dati a publiek abi fanowdu. Yu o si a heri publiek o kowru dadelijk. Èn solanga a publiek si taki no, a man teri den man yere, a man de lief, a man dati. A publiek sabi dati na Sranan suma. Mi na fu Sranan, mi sabi fa mi gwenti, mi sabi fa mi de. Efu yu prei wakaman gi mi, mi nanga yu o kisi oorlog. Ma efu mi nanga yu kan miti, ah, un na moro shutuman. Èn dati na presi mus du. Èn presi, mi e bari, na mi nanga yu e nyan wan kosikosi. Mi no nyan en zomaar, 2023. Mi no gwe libi yu. Ma mi bari taki, kon luku fu seti en bun kon mi 23. Oké. Meneer Saya was dat over de president en over de vervalste paspoorten bij de Haitianen. Hij weet er niets van, zegt hij. Hij zegt alleen dat hij wel weet welk reisbureau bezig is met de Haitianen om de Haitianen te misbruiken. En hij roept de Haitianen die nog vervalste paspoorten hebben in hun bezit, om die in te leveren. Anders gaat hij tra wiki al de politie inschakelen. Dat zegt Saya. Maar goed, dat hebben we gedaan vanuit dit kantoor van Saya. We zijn er later weer met meer nieuws, want we zijn op het veld en we gaan naar andere plekken. Blijf kijken. Mede namens de man himself, Roberto Amskerk. Ik ben Gerald Harderwijk. Tot later. Je evenement, party of any other entertainment promote je het best in Wat is Gaande. Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew, en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express. Je evenement, party of any other entertainment.